Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma af'alul muqarabati, dan adapun bermula segala fi'il muqarabah, fahiya salah satu aqsamin, niscaya maka bermula dianya fi'il muqarabah salah satu aqsamin, itu 3 pembagian. Kalau dalam syarah, faslun fi bayani hukmi af'alil muqarabati. Wa amma af'alul muqarabati ay qurbi. Jadi makna muqarabati artinya qurbi, dekat. Artinya af'alud dallatu ala qurbi husulil khabari wa dunuwihi. Artinya fi'il-fi'il yang mendalalah ianya fi'il di atas hampir husul khabar, wa dunuwihi, dan dekatnya hasil khabar. Jadi fi'il muqarabah adalah fi'il yang memberitahu bahwa khabar jumlah yang ada di hadapannya hampir terjadi. Wal muqarrabatu mufa'alatu. Dan maka bermula muqarrabah itu mufa'alah. Jadi muqarrabah wazannya adalah mufa'alah, berfaedah musyarakah. Walakinnal murada biha huna aslul fi'li. Akan tetapi bermula maksud biha dengannya muqarabah, dengannya mufa'alah, itu asal fi'il tanpa melihat kepada ziyadah halif. Jadi muqarabah adalah masdar daripada qaraba yuqaribu muqarabatan. Bermula maksud, akan tetapi maksud biha dengannya mufa'alah huna aslul fi'li, itu asal fi'il. Sama dengan makna muqarabah tidak mengandung makna musyarakah, musyarakah. Wahwa, dan bermula dengan asal fi'il itu qurbu, itu dekat, tidak mengandung makna musyarakah. Sama dengan makna muqarabah, bukan makna saling berdekat, tapi makna dekat. Wahya, dan bermula dengan qurbu itu masdar, bermula dengan muqarabah itu masdar qaraba syai'a yuqaribuhu muqarabatan. Qaraba syai'a, dekat yang suatu, dekat yang seorang akan suatu, yuqaribuhu muqarabatan. Wa tasmiyatu af'ali hadzal babi kulliha af'alal muqarrabati min babi taghlib, dan bermula penamaan segala fi'il-fi'il ini bab tiap-tiapnya fi'il akan fi'il muqarrabah min babi taghlib, itu sabit daripada bab taghlib. Maknanya menamakan 3 pembagian daripada fi'il ini, bab ini adalah sebagai fi'il muqarrabah, itu penamaan taghlib. Padahal bab yang kedua dan bab yang ketiga tidak mengandung makna muqarrabah. Sama dengan yang mengandung makna muqarrabah hanyalah bab yang pertama, hanyalah pembagian pertama. Sedangkan pembagian kedua, pembagian yang ketiga, walaupun tidak mengandung makna muqarrabah tapi tetap dinamakan sebagai fi'il muqarrabah, maka penamaan tersebut dinamakan dengan bab taghlib, mentaglibkan. Kalau kamaraini seperti kamaraini, kamaraini maknanya dua bulan bagi matahari dan bulan. Jadi kamaraini bukan maknanya 2 bulan, tapi matahari dan bulan. Tapi mengapa dikatakan 2 bulan? Itulah dinamakan dengan taghlib. Lianna ba'dhaha liraja, karena sebagiannya fi'il itu sabit bagi raja. Karena bagian daripada fi'il muqarrabah tidak mengandung makna muqarrabah, akan tetapi mengandung makna raja, harapan. Wa ba'dhuha, dan karena sungguh sebagiannya fi'il ini bab itu sabit bagi syuru'. Sebagian bab mendalalah kepada syuru', sebagian lagi mendalalah kepada raja. Kama yufiduhu qaulul musannif, sebagaimana barang yang memberi faedah akannya barang oleh perkataan musannif, fahiya salah satu aqsam. Jadi 3 pembagian.
Bermula yang pertama itu barang yang diwazakan akannya barang bagi dalalah di atas hampir khabar. Jadi pembagian yang pertama fi'il mukarabah untuk memberitahu bahwa khabar hampir terjadi. Wahwa dan bermula dianya barang yang diwazakan bagi dalalah di atas hampir khabar. Khabar itu kada dan qaraba qariba. Mandu wajib. Bi fathir ra dengan fathah ra wa kasriha dan kasrahnya ra. Wal fathahu dan bermula fathah afsah itu lebih keren. Nah, yang keren adalah fathah. Qaraba. Wa ausaka dan ausaka. Bermula pembagian yang kedua itu barang yang diwazakan akannya barang bagi dalalah di atas raja kabar, mengharapkan supaya kabar terjadi. Wahwa dan bermula dianya raja kabar itu hara, itu putra, itu asa dan hara dan ihlau laka. Bermula pembagian yang ketiga itu barang yang diwazakan akannya barang bagi dalalah di atas masuk. Di atas masuk, di atas memulai. Wahwa dan bermula dianya ma'wuznya lidalalati ala syuru' kasirun itu banyak. Wa nahu seumpama tafiqa wa aliqa wa ansha'a wa akhadha wa ja'ala. Wadih? Jelas? Wa hadhihi al-af'alu ta'malu amalakana dan bermula ini fi'il mukarabah. Ta'malu beramal ianya fi'il akan amalan kana, dia beramal seperti amalan kana. Fatarfa'u mubtada'a, maka merafa ianya fi'il akan mubtada, wa tansibul khabara dan menasab ianya fi'il akan kabar, illa kecuali sama dengan fi'il mukarabah terdapat persamaan dengan amalan kana. Terdapat persamaan dari segi beramal sama dengan kana, yaitu merafa'kan mubtada dan menasabkan khabar. Akan tetapi segi perbedaan illa kecuali bahwa khabarnya ini fi'il yajibu wajib oleh bahwa ada ianya khabar itu fi'il yang mudhari'. Fi'il yang mudhari' mutaakhir anha, yang fi'il tersebut yang tertakhir ianya fi'il anha daripadanya ini fi'il. Yang tertakhir ianya fi'il mudhari' anha daripadanya ini fi'il. Lagi yang merafa ianya fi'il mudhari' bagi zamir isimnya ini fi'il. Yang merafa ianya fi'il mudhari' bagi zamir ini fi'il. Bagi zamir isimnya ini fi'il. Akan tetapi fi'il mukarabah terdapat perbedaan. Sedikit perbedaan dengan kana, yaitu khabar fi'il mukarabah wajib merupakan fi'il mudhari'. Wajib fi'il mudhari', yang dimana fi'il mudhari' tersebut tertakhir daripada fi'il mukarabah. Rafi'an, yang dimana fi'il mudhari' merafa'kan satu zamir yang kembali kepada isim fi'il mukarabah. Oke? Rafi'an li zamiri ismiha, maknanya adalah fi'il mudhari' merafa'kan satu zamir yang zamir tersebut kembali kepada isim fi'il mukarabah. Oke? Ghaliban pada kebiasaan. Oke? Timbul pertanyaan, mengapa khabar daripada fi'il mukarabah wajib fi'il mudhari'? Oke? Mengapa? Kali berapa? Pakan? Karena
fi'il mukarabah adalah menunjuki hampir terjadi khabar, bukan sudah terjadi khabar. Sedangkan fi'il yang menunjuki bahwa khabar akan terjadi, bukan sedang terjadi, dan bukan sedang terjadi dan bukan telah terjadi, yaitu dengan fi'il mudhari'. Karena fi'il mukarabah menunjuki di atas hampir terjadi kabar, bukan sedang terjadi kabar, bukan pula sudah terjadi kabar, makanya perlu didadangkan fi'il mudhari'. Oke? Jelas? Hampir terjadi, apakah sudah terjadi? Apakah sedang terjadi? Belum. Sama dengan akan terjadi. Terjadi pada zaman mustaqbal. Ada fi'il yang menelah di atas terjadi pada zaman mustaqbal, yaitu fi'il mudhari'. Maka wajiblah khabarnya dalam bentuk fi'il mudhari'. Oke? Jelas. Itu yang pertama, mengapa khabarnya wajib fi'il mudhari'. Kemudian mutaakhir anha, mengapa khabarnya yang merupakan fi'il mudhari' wajib tertakhir daripada fi'il mukarabah. Kalau dalam muakharan anha fala yajuzu taqdimuhu 'alaiha, maka tidak bolehlah takdim mendahulukannya khabar 'alaiha di atasnya fi'il mukarabah, li dha'fiha, karena lemahnya fi'il mukarabah dan tiada tasarruf kebanyakannya fi'il mukarabah. Mengapa wajib tertakhir kabarnya? Karena fi'il mukarabah adalah fi'il yang lemah. Seandainya kabarnya didahulukan di atas fi'il mukarabah, maka dia tidak memiliki cukup kekuatan untuk menjangkau kabarnya yang berada di belakangnya. Oke? Jelas? Dan alasan yang kedua, karena tiada tasrif, tidak dapat ditasrifkan kebanyakan daripada fi'il mukarabah. Rafi'an li zamiri ismiha, khabar tersebut merafa' bagi zamir isimnya fi'il mukarabah. Pakon. Kalau dalam rafi'an li zamiri ismiha, ai amilan fihi. Jadi amil fihi padanya damir. Raf'a amilan fihi, amil yang beramal ianya khabar fihi padanya damir akan rafa' di atas bahwa sungguhnya damir itu fa'ilnya khabar atau seumpamanya. Wadhalika, dan bermula demikian, mengapa khabarnya wajib merafakkan bagi damir isimnya fi'il mukarabah? Itu bahwa sungguhnya fi'il mukarabah itu hanya saja didatangkan biha dengannya fi'il mukarabah supaya mendalalah ianya fi'il mukarabah di atas masuk isimnya mukarabah pada khabar atau dekatnya isim minhu daripadanya khabar atau tertakhir hasilnya isim kama marra. Itulah tujuan daripada fi'il mukarabah. Tujuannya adalah untuk mendalalah di atas syuru' isimnya dalam khabar atau hampirnya isim daripadanya khabar atau tertakhir hasilnya isim kama marra, sebagaimana barang yang telah lalu ya barang. Fala budda fihi, maka tidak boleh tidak fihi padanya demikian daripada zamir yang kembali ianya zamir alaihi di atasnya isim ghaliban pada kebiasaan. Bapak kama marra, sebagaimana barang yang telah lalu ya barang. Fala budda, maka tidak boleh tidak fihi padanya demikian daripada zamir yang kembali ianya zamir alaihi di atasnya isim ghaliban pada kebiasaan. Jadi tujuan daripada fi'il mukarabah 3. Yang pertama, untuk menunjuki mendalalah di atas syuru' isimnya dalam khabar atau isimnya dekat daripada khabar atau tertakhir terjadinya isim. Maka mesti ada satu zamir pada khabarnya yang kembali kepada isim fi'il mukarabah untuk mendalalah bahawa isimnya masuk dalam khabar atau isimnya dekat terjadi
atau tertakhir terjadi. Kemudian wajibu iktiranuhu bi'an, dan wajiblah menyertainya khabar dengan an jika adalah fi'il itu hara dan ihlaulaka. Apabila fi'ilnya adalah hara dan ihlaulaka, maka khabarnya harus menyertai dengan an. Mengapa mesti menyertai dengan an? Dalam ingkana fi'lu hara wa ihlaulaka li'annal fi'la marjuwa wuku'uhu yatarakhi husuluhu. Karena fi'il yang diharapkan akan terjadinya fi'il itu tertakhirlah hasilnya fi'il. Karena fi'il yang diharapkan itu terjadinya tertakhir. Karena suatu yang diharapkan maka pasti terjadinya belakangan. Fahtija, maka dibutuhkan kepada an yang memberitahu ianya an bil istiqbal. Karena fi'il mudhari' mengandung dua zaman, yaitu zaman hal dan zaman mustaqbal, maka didatangkanlah an untuk menta'yinkan bahwa fi'il mudhari' mengandung makna mustaqbal. Timbul pertanyaan, mengapa mesti an, tidak boleh yang lain? Padahal ada beberapa fi'il yang ada beberapa huruf yang dapat menta'yinkan bahwa fi'il mudhari' mengandung makna mustaqbal, karena an merupakan umul bab. Seumpama hara zaidun ayyakuma, mudah-mudahanlah si Zaid itu bahwa berdiri ianya Zaid. Wa ihlau lakatis sama'u tumtira, dan mudah-mudahanlah langit itu menurun hujan ianya langit. Dan wajiblah menyertainya khabar, dan wajiblah sunyinya khabar daripada an sesudah fi'il syuru'. Jadi apabila fi'ilnya adalah fi'il syuru', maka khabarnya tidak boleh menyertai dengan an. Seumpama watafiqa yakhsifani alaihima, watafiqa dan bermula dan tafiqa dan memulai oleh keduanya yakhsifani menutupi oleh keduanya alaihima di atas keduanya. Jadi kabarnya tidak menyertai dengan an. Timbul pertanyaan, mengapa apabila fi'ilnya adalah fi'il syuru' tidak boleh didatangkan an sesudah kabarnya, pada kabarnya? Ya, kali dalam wajibu tajaruduhu ay khabar min an ba'da af'ali syuru'. Mengapa? Li'annaha, karena bahwa sungguhnya fi'il syuru' lil hali itu sabit bagi hal. Karena fi'il syuru' adalah fi'il yang menunjuki di atas zaman hal wal an, dan bermulaan tukhallisu fi'la lil istiqbal, dan bermulaan itu dibuat ianya an akan fi'il bagi mustaqbal, sedangkan an membuat fi'il menjadi mustaqbal, sedangkan fi'il syuru' adalah bagi hal. Fat bainahuma tanafin, maka bermula keduanya di antaranya fi'il syuru' dan di antaranya an tanafin itu saling bertentangan. Boleh? Jelas? Nah, pertanyaan. Nah, nắm ra nè. Nè. Apa dah? Duduk berut. Duduk berut. Tengok dah. Tengok.
Cok kayak dekat ubat. Hah? Oh, kenal tau. Bele, press satu. Bah, habis. Sehat dong. Berat sehat. Alhamdulillah. Sehat dong. Sehat. Alhamdulillah, betul tak? Geng. Sehat. Alhamdulillah. Kureo, lah sana ni kureo. Nah, duduk le ku ngomong. Wal akthar dan bermula kebanyakan fi khabar yasa wa ausyaka iktiranu bi'an. Dan bermula kebanyakan pada khabar asa dan ausyaka itu menyertai dengan an. Nahu fasallahu ayyatiyani bil fathi. Mudah-mudahan Allah itu bahawa nu pendatang ia Allah. Mudah-mudahan Allah, semoga Allah nu pendatang ya Allah bil fathi dengan pertolongan. Wa qaulihi alaihi salatu wassalam yusiku ayyaka afihi. Yang potongan hadis al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Balam? Wa ma bainahuma Tuan Kusman jiwa ma bainahuma Ana napa hadis al-bain al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa bainahuma umurun mutasyabihatun Malau Cisman Fama bainahuma umurun mutasyabihatun faman Sino kan ada? Kenapa yang diroli? Allah Akbar, belum berkata dua. Hah? Rijal. Buka kalau buka. Yusyik ayyaka afihi, ditakutkan, yusyik diharapkan akan bahwa jatuh ia yang seorang fihi padanya syubhat. Wal aktsar fi khabari kada wa qaraba tajarruduhu min an. Dan bermula sangat banyak daripada khabar kada dan qaraba itu sunyinya khabar daripada an. Sumpama wa makadu yaf'alun, dan tidak hampir oleh mereka itu yaf'alun memperbuat oleh mereka itu. Itu surah Al-Baqarah bercerita tentang kaum Nabi Musa alaihissalam. Ketika diperintahkan untuk menyembelih, ternyata mereka sangat banyak bertanya kepada Nabi Musa alaihissalam, sehingga mereka hampir tidak memperbuat, yaitu menyembelih seekor sapi. Kanan, oke? Wa qaulu syair, dan seperti perkataan pensyair, qaraba qalbu min jawahu yadhubu hina qala usyatu hindun ghadubun. Hampirlah hati min jawahu, daripada kecewanya hati, ya, daripada gundahnya hati. Yadhubu hancur ianya hati. Di ketika berkata oleh si Usyah, bermula si Hindun itu marah. Hati ini hancur, lebur babak bulur ketika mendengar si Usyah berkata si Hindun marah kepadaku. Mana?
Hatinya orang hancur ketika pegah cewek long si Hindun kau bengih ke long. Karena kan si Hindun cewek bagi bah hati tu ketika pegah adik Jamilah bengih ke ron. Jadi usyahnya orang yang berbicara. Usyah jamak wasin. Jadi usyahnya adalah orang yang adu domba. Jadi usyahnya adalah pengadu domba. Jadi si usyah adalah pengadu domba. Jadi pada si usyahnya dia pegah ya adu domba supaya long bungih ku ji. Ya pegah ji bungih ku long supaya long putuh ji. Orang ni icok cewek long ku ji. Nah. Ya pegah Hindun bungih ku long supaya long putuh Hindun. Orang putuh long ya cok ju ku si usyah. Okey. Maka kehadiran roh jangan seperti kehadiran si agak kalau ke. Ya orang kampung be bom main cewek nak dengar. Ayo acara. Betan cewek, betan beja-beja cewek, lebih-lebih bagi kedai kopi. Lebih-lebih buat TikTok oleh orang cewek kan. Allahu Akbar. Wa amma inna faslun wa amma inna long bereda ko tungku pu rumam la ro hana baba cewek kah betul yang cek-cek tu ha nak galak cewek dah tu Aku sudi nak galak cewek Alah. Kuat salah beda yang ada pun yang ada. Tunggu sana Raihan. Gen, galak cewek ron. Galak cewek. Aku azam nak galak cewek. Alah. Era kapi nak lah cewek. Belum. Kau tahu sih kalau aku punya kang cewek. Belum malah. Gak kalau belum. Wa amma inna wa akhawatuha fatan sibul mubtada'a wa yusamma ismaha. Adapun bermula inna dan saudara-saudaranya inna, niscaya maka menasab ianya inna akan mubtada wa yusamma ismaha dan dinamakan akannya mubtada akan isimnya si inna. Fatar fa'ul khabara dan diperafa ianya inna khabara akan kabar wa yusamma khabaraha dan dinamakan akannya kabar akan kabarnya si inna. Sungguh jahatnya si inna menghancurkan hubungan antara mubtada dan khabar kemudian dirumput mendua je uji. Tahunan, maka kehadiran ron jangan seperti kehadiran inna dan saudara-saudaranya inna menghancurkan hubungan orang lain. Olehnya dicek ronnya yang parah lo. Wahya dan bermula dengan inna sittatu ahrufin itu 6 huruf. Itu inna dan anna wahuma li ta'kidin nisbati itu sabit bagi taukid nisbah wa nafi syakki anha dan menafikan keraguan anha daripadanya nisbah. Jadi inna dan anna faedahnya sama, yaitu sama-sama untuk mentaukidkan nisbah dan menafikan menghilangkan timbul keraguan daripada nisbah tersebut.
untuk mentaukidkan bahwa sidid benar-benar berdiri. Oke? Untuk mentaukidkan bahwa sidid benar-benar berdiri. Dan untuk menafikan syai', jadi kalau dalam litaukidin nisbah. Jadi inna tersebut berfaedah untuk mentaukidkan nisbah baina juz'aini di antara dua juzu, yaitu mubtada dan khabar. Apabila adalah mukhatab itu mengetahui biha dengannya nisbah. Jadi inna tersebut untuk mentaukidkan nisbah apabila kalam tersebut dikeluarkan kepada si mukhatab yang mengetahui dengan nisbah. Kakaulika seperti perkataan kau, liman bagi siman yang bermula dengan yaman itu alim dengan qiyam sidid. Kita mengatakan bagi seorang yang dia mengetahui bahwa sidid berdiri. Inna zaidan qa'imun, bahwa sungguh sidid itu berdiri. Kita mengatakan inna zaidan qa'imun bagi orang-orang yang mengetahui bahwa sidid berdiri, maka inna tersebut faedahnya adalah untuk taukid nisbah. Dan untuk menafikan syai', artinya daripada nisbah di antara dua perkara apabila adalah si mukhatab itu syai' fiha pada yang nisbah, wa mutaraddidan dan ragu-ragu pada terjadinya nisbah. Jadi menafikan syai' adalah ketika kalam dikeluarkan kepada si mukhatab yang ragu. Oke? Jelas? Ya, nahu qaulihi ta'ala. Nahu qaulihi ta'ala, fa innallaha ghafurur rahim. Maka bahwa sungguh Allah itu Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maka didatangkan lafal inna untuk mentaukidkan atau untuk menghilangkan keraguan. Itu mentaukidkan, memberi faedah taukid bagi orang-orang yang mengetahui bahwa Allah itu adalah Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, untuk menghilangkan keraguan bagi orang-orang yang ragu terhadap apakah Allah itu Maha Pengasih atau Maha Penyayang. Wa qauli dzalika bi anna Allah huwal haq. Bermula demikian, itu sabit dengan bahwa sungguh Allah, Dia yang Allah, hakku itu kebenaran. Wa ka'anna, dan bermula ka'anna itu sabit bagi tasbih muakkad. Itu sabit bagi tasbih muakkad. Tasbih kalau dalam muakkad dengan fathah kaf, muakkad dibaca. Jangan dibaca muakkid. Na'at bagi tasbih. Jadi muakkad tersebut merupakan na'at bagi tasbih. Apa tasbih? Wahwa, dan bermula dengan tasbih itu dalalah di atas musyarikat satu perkara. Wahwa, dan bermula dianya satu perkara itu musyabbah dengan fathah ba bagi satu perkara yang lain. Wahwa, dan bermula dianya satu perkara yang lain itu musyabbah habis pada makna yang menghimpun yang makna di antara keduanya, yaitu musyabbah dan musyabbah habis. Jadi tasbih adalah dalalatu ala musyarikati amrin li amrin fi ma'nan jami'in bainahuma. Itulah ta'rif tasbih. Kakaulika seperti perkataan engkau, ka'anna zaidan asadun, seolah-olah sidid itu asad, itu singa. Itu tasbih untuk menunjuki terdapat keserupaan antara sidid dan asad. Asad itu adalah musyabbah habis. Zaidan adalah musyabbah. Wajah tasbih jami' adalah keberanian. Jadi perkara yang menyamakan antara sidid dan asad adalah keberanian. Walakin, dan bermula lakin itu sabit bagi istidrak. Jadi lakin tersebut adalah bagi istidrak. Apa istidrak? Istidrak wahwa, kalau dalam wahwa bermula dia yang istidrak itu takibul kalami,
itu mengiringkan kalam dengan menghilangkan barang yang diwahamkan akan sebutnya barang atau nafinya barang, yaitu lakin berfaedah istidrak. Apa istidrak? Yaitu mendatangkan satu kalam untuk menghilangkan waham terjadi sebut atau menghilangkan waham terjadi nafi. Contoh je, Zaidun syuja'un, bermula Siddiq itu pemberani. Ketika dikatakan Siddiq pemberani, timbul waham bahawa Siddiq itu adalah pemurah. Timbul waham bahawa tidak ada Siddiq itu bakhil. Akan tetapi bermula Siddiq, akan tetapi nyadet bakhilun itu kikir. Itu kikir bakhil. Dekun Siddiqnya cukup oh. Ada kumbo waham ju ji. Bangai, ada cara ha. Akan tetapi Siddiqnya cara Siddiqnya kau jumat. Pada kau jumat waham ju. Hendak bangai, akan tetapi bangai. Maka sesuatu yang tidak diwaham sebut tidak sah di istidrak. Contoh, Siddiqnya kau bohong, akan tetapi bangai. Tak boleh. Bahkan karena ada kun bohong, pasti itu waham bangai. Lah apa aku akan tetapi bangai. Bahkan karena memang ada yang tidak itu memang tidak, itu memang sesuatu yang diwaham, tidak perlu dinafikan. Siddiqnya bohong, akan tetapi bangai. Nah, lanjut. Walaita litamani, dan bermula laita litamani itu sebab bagi tamani. Laita memberi faedah tamani. Laita memberi faedah tamani. Kalau dalam wahwa dan bermula dengan tamani itu talabu ma la matma'a fi husulihi. Bermula dengan tamani itu talab, menuntut barang yang tidak diharapkan, yang hanya jenis harapan fi husulihi pada hasilnya barang. Jadi mengharapkan sesuatu yang tidak ada harapan untuk menuntut sesuatu yang tidak ada harapan untuk hasilnya. Imma lita'asurihi, manakala karena sukarnya barang, sukar untuk terjadi. Kaqauliz za'ifi, seperti perkataan orang lemah daripada usaha yang hilang harapan. Mungkatiil, raja yang hilang harapan. Urang kena stroke, hanya kebudah li, hanya kerja li. Laitali malat ahaju, mudah-mudahan aku, mudah-mudahan bagiku. Itu seandainya, laita seandainya guna. Seandainya bagiku itu harta, fa ahaju, niscaya aku berhaji. Jadi orang yang lemah tidak mampu bekerja mengatakan seandainya aku memiliki harta, mengharapkan sesuatu yang sangat sukar terjadi. Bagaimana napeng mihan ada kerja, mana? Kecuali itu hut peng di lengan tu. Kainana. Auli ta'dzuri, karena bagi Allah tidak mungkin terjadi. Ali adami imkani husuli, karena tiada mungkin hasilnya suatu. Leta syababu ya aidun, mudah-mudahanlah muda itu kembali. Mudah-mudahanlah muda kembali. Seorang yang sudah tua mengatakan seandainya muda kembali, itu tidak mungkin terjadi. Jadi laita dipergunakan kepada sesuatu yang sangat sukar terjadi, dan laita juga dipakaikan kepada sesuatu yang mustahil terjadi. Oke? Jelas? Laita dipakaikan kepada sesuatu yang sukar terjadi atau dipakaikan kepada sesuatu yang mustahil terjadi. Wadah? Jelas? Nam đây là hả? Nào. Put ra này kalian ku Usman. Puna, Hana. Sao rencana nawo lo? Kulim ah? Saya mau kulim. Mamlah. Malu mày. Wo dia. Mày rơ nó bây giờ cái ra luôn.
Aku ameh ro, ameh nuo. Mana balik? Malah satu aneh pun baru balik. Kulit sam kan kalian kulit sam nang kulit sam ah. Best kulit sam. Nang ya. Hah? Asara. Asara kita siwo. Asara pada haji, anak kan. Kecuali kayak Lembang ke Asara mah. Apa? In yang muka apa? In yang ditakfifkan daripada inna, dia wajib buang isim atau wajib buang khabar. Asyhadu an la ilaha illallah, itu an ditakfifkan, yang sudah dibuangkan isim, yang biasanya isimnya adalah dhamir hal wasya'an. Ka. Apa dia anak? Apa dia? Apa dia? Wala'alla. Dan bermula la'alla litaraji. Itu sabit bagi taraji. Jadi laita bagi tamanni, la'alla bagi taraji, dan bagi tawakku. Inna bagi tauhid. Ka'anna bagi tasbih mu'ak. La'alla bagi tamanni. Laita bagi tamanni. Laila. La'alla bagi taraji. Wa tawakku. Boleh? Apa taraji? Bahwa irtikabu syai'il mahbub, mengharapkan sesuatu yang dicintakan. Seumpama la'alla Zaidun qadimun, mudah-mudahan si Zaid itu datang, iya, itu harapan yang baik. Mengharapkan si Zaid datang itu baik. Walid tawakku, dan bagi tawakku irtikabu syai'i makruhi, mengharapkan sesuatu yang dibencikan. La'alla amran halikun, binasa itu adalah sesuatu yang tidak baik. Mudah-mudahanlah si Umar halikun itu binasa. Punya bahasa aja. Mudah-mudahan pegang kumah gitu. Nah. Ayo betul ya. Nah. Wala yuqaddamu khabaru hadhil ahruf 'alaiha, dan tidak didahulukan dan tidak terdahululah khabar ini huruf-huruf 'alaiha, di atasnya ini huruf. Jadi khabar ini huruf tidak boleh didahulukan di atas huruf. Boleh? Kabarnya tidak boleh terdahulu di atas hurufnya. Wala yatawassatu bainaha wa baina ismiha, dan tidak berpertengahan ianya khabar, di antaranya huruf dan di antara isimnya huruf. Mananya kabarnya berada di tengah-tengah antara huruf dan kabar, antara huruf dan isimnya. Itu tidak boleh. Illa, kecuali bahwa ada ianya kabar itu zaraf dan itu jar majrur. Apabila kabar inna dan saudara inna berupa jar majrur, maka dia boleh berada di tengah-tengah, diapit oleh huruf dan isim. Boleh? Jelas? Allahu Akbar. Bahkan kuna dah dengar. Cok ya. Sampai cok ya. Mana? Oh, kan dengar ya. Ayo gue. Seumpama inna ladaina angkalan, bahwa sungguh di sisi kita angkalan berapa angkalan? Belenggu. Jadi kabarnya adalah ladaina. Kabarnya ladaina. Angkalan adalah isim akhar.
Wa inna fi dzalika la'ibratan, dan bahawa sungguh pada demikian itu sungguh ibratan, pelajaran. Jadi lam tersebutlah lam ibtida, didatangkan taukid. Kabarnya berada di tengah-tengah, diapit oleh inna dan khabar dan isimnya inna. Wa tata'ayyanu, dan tertayinlah inna yang dikasrahkan akannya inna fil ibtida, pada permulaan kalam. Jadi apabila inna terdapat pada permulaan kalam, maka dia wajib dibaca dengan inna, tidak boleh dibaca dengan anna. Boleh? Boleh? Sama dengan tempat yang pertama yang wajib dibaca dengan inna adalah pada ibtida kalam. Boleh? Tempat yang pertama yang wajib dibaca dengan inna adalah pada ibtida kalam. Itu yang pertama. Bermula demikian itu seumpama inna anzalnahu. Inna anzalnahu. Wa ba'da ala, dan sesudah ala. Sudah ala allati, yang dibukakan biha dengannya ala akan kalam. Sama dengan ala istiftah. Ala huruf istiftah. Jadi apabila inna berada di hadapan ala huruf istiftah, maka dia wajib dibaca dengan inna. Ala, ketahuilah inna awliya Allah, sungguh kekasih Allah, la khaufun alaihim, itu tidak ada ketakutan, alaihim, di atas mereka itu. Wa ba'da haisu, dan sesudah haisu. Sesudah haisu. Jadi tempat yang pertama wajib dibaca inna adalah pada ibtida. Yang kedua sesudah ala bagi istiftah. Yang ketiga sesudah haisu. Seumpama jalastu haisu, aku duduk sekira-kira bahawa sungguh Sidit jalisun itu duduk. Wa ba'dal kasami, dan sesudah kasam, sesudah sumpah, itu yang keempat. Wal kitabul mubin, demi kitab yang nyata. Inna, sesungguh kami, anzalnahu, kami turunkan hu akannya kitab. Wa ba'dal qauli, dan yang kelima sesudah qauli. Seumpama qala, sesudah qauli yaitu sesudah lafal qala atau yaqulu. Sesudah qauli, makiyah qaul, qala inni Abdullah, berkata ianya Nabi Muhammad, ini bermula aku, bahwa sungguh aku Abdullah, itu hamba Allah. Itulah 5 tempat yang wajib dibaca inna. Kah? Wa idza dakalatil lam fi khabariha nahu wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadzibun. Hoka jawab je. Hoka jawab je. Wa idza dakala lam, Hoan. Hah?
Wa idza dakhalatil lam fi khabariha. Gede atas liku noh. Pat. Pat. Wa tata'ayyanu inna maksuratu idza kah? Gede kah? Dia liku. Idza dakhala lam fi khabariha. Dia liku. Dan wajiblah dan tertayinlah inna yang dikasrahkan apabila masuklah lam pada khabarnya inna. Okey? Okey? Apabila khabar inna terdapat lam ibtida yang fungsinya untuk mentaukidkan, maka dia wajib dibaca dengan kasrah walaupun berada pada pertengahan kalam. Okey? Ulang dulu. Apabila pada khabar inna terdapat lam ibtida, maka inna wajib dibaca dengan dikasrahkan walaupun berada di pertengahan kalam. Okey? Okey? Okey. Wallah, dan bermula Allah. Ya'lamu itu mengetahui ya Allah akan bahwa sungguh engkau la rasuluhu itu sungguh rasulnya Allah. Jadi inna walaupun berada di pertengahan kalam, maka dia wajib dibaca dengan dikasrahkan karena kabarnya terdapat lam ibtida. Wafih. Wallah, dan bermula Allah. Yashhadu itu bersaksi ya Allah. Anna, tetap dibaca anna walaupun berada di pertengahan kalam. Akan bahwa sungguh inna. Itu bahwa sungguh bermula Allah. Itu bersaksi ya Allah akan bahwa sungguh segala orang-orang munafik lakadzibun, itu sungguh berdusta oleh mereka itu. Okey? Jelas? Jelas? Itulah 6 tempat yang wajib dibaca dengan inna. Kemudian masuk ke dalam beberapa tempat yang wajib dibaca dengan anna. Okey? Okey? Kalau belum wayata'ayyanu an maftuhata, dan tertayinlah an yang difatahkan apabila halat bertempat ianya an mahallal fa'ili pada posisi fa'il. Apabila an tersebut bertempat pada posisi fa'il, maka dia wajib dibacakan dengan an. Seumpama awalam yakfihim anna anzalna, adakah tidak memada akan mereka itu oleh bahwa sungguh kami anzalna, kami turunkan. Jadi an tersebut adalah bertempat pada posisi fa'il. Tempat yang pertama yang wajib dibacakan dengan anna adalah apabila anna bertempat pada posisi fa'il. Okey? Au mahala naibil fa'ili, atau pada posisi naib fa'il. Seumpama qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarum minal jin. Katakan olehmu wahai Muhammad, uhiya diwahyukan ilayya kepadaku akan bahwa sungguhnya pekerjaan. Jadi annahu tersebut bertempat pada posisi naib fa'il. Istama'a mendengar oleh satu kelompok minal jin daripada jin. Au mahallal maf'uli, atau mahal maf'ul. Seumpama wala takhafuna annakum asyraktum billah, dan jangan engkau takut, la takhafuna, tidak kalian takut akan bahwa sungguh kalian asyraktum, itu kalian musyrik billah dengan Allah. Annakum tersebut annya bertempat pada posisi maf'ul. Okey? Au mahalal mubtada, atau pada mahal mubtada.
Wa min ayatihi annaka taral arda khasyatan. Sabit daripada tanda-tanda kebesarannya Allah, annaka itu bahwa engkau lihat akan bumi khasyatan, hal keadaan bumi itu, hal keadaan engkau itu khasyatan itu apa? Hal keadaan bumi itu kering. Jadi an tersebut bertempat pada posisi mubtada. Boleh? Min ayati sebagai khabar muqaddam. Au dakhala 'alaiha harful jar, atau masuk 'alaiha di atasnya anna oleh huruf jar. Seumpama wa dzalika bi annallaha huwal haq. Bermula demikian itu sabit dengan bahwa sungguh Allah, dianya Allah itu hak. Jadi apabila an tersebut masuk huruf jar, maka dia wajib dibaca dengan fathah. Wadah? Kemudian ada berapa tempat baca dengan an? Anna. Berapa? 5. Ada berapa tempat yang wajib baca dengan inna? 6. Wa yajuzu amrani ba'da fa'il jaza, dan bolehlah dua perkara terserah. Dia baca dengan inna, dia baca dengan anna. Dan bolehlah dua perkara sesudah fa'jaza. Seumpama man amila minkum su'an, merulasiman yang beramal ia nyaman minkum daripada kalian su'an akan keburukan, ila qaulihi kepada firman-Nya Allah Ta'ala, fa innahu maka sungguhnya Allah. Boleh dibaca fa annahu, boleh pula dibaca fa innahu. Fa innahu maka sungguhnya Allah Ghafurun Rahimu, itu maha pengampun lagi maha kasih sayang. Boleh? Jelas? Wa ba'da, dan sesudah ba'da idza, dan sudah idza fujaiyah. Karena itu aku keluar faizan maka tiba-tiba bahwa sungguh sidet itu berdiri. Boleh dibaca dengan inna, boleh pula dibaca dengan anna. Wa idza waqa'at fi mawadhi'it ta'lil, dan apabila bertempat ianya inna pada tempat ta'lil, maka dia boleh dibaca dengan inna, boleh pula dibaca dengan anna. Itu adalah tempat yang ketiga, boleh dua perkara. Boleh? Seumpama nad'uhu aku seru akannya seorang, innahu maka sungguhnya innahu karena aku seru akannya Allah, aku berdoa akannya Allah. Innahu sungguhnya Allah, huwa dianya Allah, barur rahim itu maha baik lagi maha pengasih. Itu adalah tempat yang ketiga yang wajib, yang boleh dua perkara. Labbaika innal hamda wa ni'mata laka. Aku penuhi akan engkau, innal hamda itu pada makam ta'lil, karena sungguh puja, wa ni'mata dan nikmat laka itu sabit bagimu. Itu adalah makam ta'lil, makam alasan. Maka boleh dua, boleh inna, boleh anna. Payang dong, payang berat. Gimana mah? Katib. Wallahu a'lam bishawab. Wallahi marji'ul.